Desde que lo perdí todo cada noche, mi soledad me inunda en un mar de tristeza. Casi todos los días me desahogo escribiendo en mi libreta, acompañado con botellas de cerveza, solo para sacar mis problemas de la cabeza. Porque juro que me estoy cansando de esta maldita depresión de mierda. Escribo para mí porque dudo que el mundo me entienda, y la verdad es que no espero que me comprendan. Mis ideas suicidas abundan en mí casi todo el día. Hoy le encuentro un gusto más excitante y seductor a las más tristes melodías que se fusionan con mi amarga agonía y crean las palabras más tristes y oscuras que deprimen. Soy tan negativo y solitario que la soledad se ha vuelto mi mejor amiga y la depresión mi dictamen. Sufro de insomnio por esa ansiedad que me desespera. Cada madrugada salgo de casa, me fumo un cigarro y lloro porque ya no me queda nada. Mis esperanzas han muerto y la fe que sentía se quemó en el infierno de mis pensamientos. Mi corazón ahora es frío como el hielo y mi mirada está perdida, ya no voltea a ver al cielo. Mi alma grita en silencio, pide tranquilidad, algo que este paso nunca obtengo. Solo callo y observo mientras me lleno de odio, porque al amor ya no le creo, ni a la justicia ni al perdón. Solo somos mi soledad, yo y mi depresión. Otra noche que me inspiro para escribir una canción que hable de mi dolor y de todo ese rencor que me hace sentirme peor. Yo no sirvo para el amor, pero suelo ser el mejor odiador. Todo me sale mal, lo que más amo siempre se tiene que marchar al final, y lo que cuido se suele desgastar hasta que ya no me queda nada. Y eso me llena de rabia e impotencia por no saber qué hacer cuando todo se me va. El vivir encerrado en mi cuarto solo escuchando canciones tristes me vuelve un maldito cobarde, y por dentro eso me arde porque le temo a la vida. Y es que la vida solo me hace sufrir, y es mentira que sanan las heridas, porque siempre habrá algo o alguien que las vuelva a reabrir. Hasta los recuerdos dañan y las ganas del suicidio son más intensos cuando nada te consuela, porque en realidad nadie te acompaña. Más que un sentimiento profundo de tristeza, dolor, rencor y amargura, una depresión que hasta la fecha con nada se cura, y el infierno y sus demonios te devoran a paso lento. Primero mueres por dentro, después ya no te quedan sentimientos y te vuelves un ser oscuro, aislado y sin futuro. Solo queda aceptar la realidad si logras sobrevivir a la prisión mental más cruel, sin poder derrumbar sus muros. Esta es mi historia, entre mi depresión y mi amargura. Es el maldito antiengaño. 2020